Khulumbai kha jotono hambai. Chini bishes khlai chini press tai media ni takhuk songno. Chwng tini Youth IPFT tei IPFT, ang khoroksa IPFT ni AGS, Central Committee, tai Youth IPFT ni Chairman hisabwi. Chwng tini chini je Youth IPFT jara Executive, chini aro tongo Raju, Vice President Youth IPFT, Monilal Debbarma, AGS, Official Secretary, chini Elvis Debbarma, tai chini Mohan Cashier, tai chini Pusrai Debbarma, Youth IPFT ni AGS. Chwng tini kaisa jagao achuk laikha, bishes khe Khowai o Raju Debbarma ni nukhungo, chini Vice President nukhungo. Aro achuk lai kaisa chwng siddhanto naha laikha. Tabuk bortoman jeta present o chini IPFT ni je kajkormo no chwng osontusto. Thanai onek din romwi no chwng je ADC election paimani pore chwng request khlaikha jeta chini party ni je system, je kajkormo rokno kisa poriborton khlaiwi chwng tini bo samung khlainani bagwi chwng IPFT Supremo chini Sir NC Debbarma no tai chini Sir Mevar Kumar Jamatia ni thani o chwng proposal rwkha. Rwmani pore bo borok jeta kajkormo khlai tini bo borok poriborton khlainani phasingo thangliya. Chini jeta demand rokno borok aborokno mane aswk borok wngjakya, factor wngjakya. Hwnkhe je tabuk bortoman chwng oro 2013 ni simi chwng samung khlaimani. Prai sorkar phaimani swkang chwng onek samung khlaikha, sorkar phaiya sini swkango chwng onek samung khlaikha. Hwnkhe aboni bagwi je tini oro Tripura rajyo o Tipra Motha acharaini ang lakhamo chini IPFT jodi kaham khe samung khlaikha wngkha khe. Tomoni bagwino chwng bar bar movement khlainani bagwi Tipraland demand no twiwi ba jeta chini party no bwskango abo twlang thanani hwnkha khe tamo tamo samung khlaitai. Mo hai jeta kajkormo rokno chwng party o bar bar proposal rwmani yagulo borok abono mane sak nangya hai wngo. Aboni bagwi chwng nugwi, tabuk nugwi tongo jeta 125 amendment bill, abono twibo chwng kunu ekta mane movement khailaiya. Hwnkhe nini tabuk High Power Modality Committee, abobo chwng tabuksa poito kunu aboni samung nukjakya, Tipraland khaito abo sana se kokliya. Aboni bagwino chwng uansukha, jodi obo hai khe mang choli tongkhe chwng party khlaimani berthota. Aboni bagwi chwng Youth IPFT o proposal rwkha, tei chini President, General Secretary, Youth IPFT ni, hwnkhe borok bai bo chwng achugwi salaikha. Achugwi salaimani yagulo bo chwng achugwi salai phuru khe jotono, au, tabukle jora phaikha chwng kagwino samung tanglai sinai. Kintu bo nukha jora phaikha hwnkhe jeta chwng soi soi siddhanto naharnani jora phaikha hwnkhe jotono usului thango. Tei tini khe ses muhurte o jeta tini oro je Central Committee jeta Youth IPFT ni tongo. Hwnkhe chwng tini siddhanto naharlaikha, chwng resign rwlai sinai, chwng tabukno Sir NC ni thani o chwng bini basabhabono thangwi chwng resign copy rwlaikha. Aboni pore o norok bai chwng tini oro kok salaimani jora mankha. Hwnkhe chwng tini o resign ma rwmani karon ektano, jehetu party bwskangni bagwi jeta chini Tiprasa rokni jeta Tipraland jeta chwng dabi khlai phaimani, obono twi mane aswk kaham khlaiwi samung khlainani moto chwng nuhurliya, aboni bagwino chwng tini resign ma khlaikha. Youth IPFT ni Central Committee ni bagwi no nwng to kaisa bari manjak. Aboni yagulo haste o je Youth IPFT ni tabuk nini resignation letter rwmani yagulo nwng je yakarmani yagulo. Abo hai bo hai bodol ba bo bo district ni phaising nini support o resign rwna amtwi hai bo hai tabuk je situation o. Ang asa khlaio, chwng to tini sudu Central Committee jara main jara resign nanai ba chajakya wngnai, jeta chwng group jeta sabo tong, bo simi no phaidi. Obai khe chwng tini meeting khlaikha, hwnkhe borok simi no phaikha. Thanai bo chwng obai khe meeting khaikha. Je executive. Baki je division, Youth IPFT ni division tongo, IPFT ni division tongo. Jeta 34 ta IPFT division ni, ba hwnkhe chini Youth IPFT prai 29 ta division tongo. Borok bai chwng communication kaham no tongo. Hwnkhe chwng obono tini apni songni madhyome chini message obono chwng agami dino kwtal party chwng khlainai. Chwng agami dino chwng kwtal party khlainai. Sudu Tipraland no choba khlainani bagwi. Hwnkhe aboni bagwi chini jotesto mane chwng asa khlaio chini thani bo, jeta chini somorthon chini phasing phainai agami dino. Borok chwng je jagao tongo arono borok phainai, abo chwng boni thani o chini bisas tongkha. Acha, Bubagra bai thangnai amo hai rok le noni uansukmung rok to tong. Bo to Greater Tipraland hinwi sanwi tongo. Tabuksa porjonto chini amtwi uansukmung kwrwi, karon tangwi himale Youth IPFT Tripura rajyo emon je itihas khlaikha, Tripura rajyoni jeta kaham ekta simung, bujimung, kwbangma jeta movement jagao Youth IPFT ni onek bhumika, onek obodan tongo. Hwnkhe tabuk jeta Maharaja jeta je oro bo popular wng tongmani, jeta bo oro je jatini bagwi samung khlainani ekta sujok manmani, omo bo Youth IPFT rokni onek obodan tongo. Chini samung no nugwino bobo tini aggressive wngwi agogwi phaikha agami dino. Tamo khe chwng kebo bai thanai abo hai rok tabuk sak porjonto chwng kunu motamot prokash khlaima. Acha, Youth IPFT do kak naki no personal byaktigoto to resign diye? Obo to poriskar srai srai, oro to president, general secretary kwrwi bolte to Youth IPFT kaksugwi maya. Abo to official bhabe. Aboni bagwino chwng simino resign rwi thangsinai. Chwng bono bar bar request khlaikha general secretary, hwnkhe president no chwng request khlaikha. I ni sao kintu ba o kaknani hinwi jokhon to chwng siddhanto nao a somoi khe borok phaiya. Hwnkhe aboni bagwi chwng bongni biruddhe bo chwng kuno oro mungsa kok sana thangya. Tamo khe norok kwrwi kheno chwng khaimaya aboni kokya. Norok kwrwi kheno chwng khaimaya aboni kokya. Chini samung nugwi agami dino bui chwngno follow khlainai abo chini bisas tongo. Tabuk norokno chajagwi khoroksa swk party ni bisingo norokno invite rwkha hwnkhe norok aro thangna da uansuk? Nini abo jeta kok hwnkhe abo hai, jodi no oro to thansa ni kok tongo. Thansa o to jotono tabuk thanglaio, aklaio, onno party bai alliance wngwi kok salaio. Chwngbo abono kunu dino phano chwng nasikar khlaiya. Thansa jodi no ringwi tongo hwnkha hwnkhe chwngbo aro nini joint movement wngthung, joint committee wngthung, jekunu party alliance united wngnani aro bo chwngbo tongo, aro bo chwng ukulok usulok laga aro bo chwng.